Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Hasna Teknik. Di video kali ini saya akan memberikan 5 rekomendasi kunci ring pas ya yang terbaik menurut saya dengan harga yang juga terjangkau yaitu dari 200 ribuan sampai 300 ribuan. Dan yang pertama kita akan bahas dari harga 300 ribuan dulu Yaitu ada merek American Tool Yang memiliki spesifikasi sebagai berikut Dengan isi 11 piece ukuran 8 sampai 24 mili Yang terbuat dari material high chrome vanadium Dengan harga 350 ribuan American Tool ini merupakan produk kunci ring yang sudah cukup Baik ya dengan harga segitu kita bisa mendapatkan American Tool ini. Yang berikutnya yaitu ada Tekiro dengan spesifikasi isi 11 piece dan ukuran yaitu dari 8 mili mm sampai 24 mm dan materialnya ini terbuat dari krum panadium steel dan harganya sendiri Tekiro ini berkisar antara 280 ribuan. Dan untuk produk Tekiro sendiri teman-teman udah tahu ya kualitasnya seperti apa dan banyak dicari ini untuk produk Tekiro nya Oke yang berikutnya yaitu yang ketiga yaitu ada Lipro dengan spesifikasi isi 11 piece dengan ukuran 8 sampai 24 mili dengan material krum panadium dengan harganya yaitu Rp 265 ribuan Lipro ini juga lumayan ya produk Lipro ini udah lumayan lama dan kualitasnya juga lumayan bagus untuk produk Lipro. Terus yang berikutnya berikutnya ini ada IWT dengan spesifikasi isi 11 piece ukuran 8 sampai 24 mili Material yang terbuat dari krum vanadium dengan harga yang cukup murah yaitu 225 ribuan. IWT merupakan produk asli Jepang yang sekarang udah banyak yang pakai dan kuatnya juga lumayan cukup bagus dengan harga yang cukup murah. Kita bisa mendapatkan produk kunci rimpah dari IWT ini yang berikutnya yaitu dari Wipro dengan spesifikasi isi 11 bis dan ukuran 8 sampai 24 mm dengan material yaitu chrome vanadium steel dengan harga yang cukup murah ini 215.000 dengan harga 215.000 kita sudah bisa mendapatkan kunci rimpah dari produknya Wipro ini ya itulah teman-teman 5 rekomendasi kunci rimpah ya yang lumayan bagus dengan harga yang cukup terjangkau juga ya. Ini bisa digunakan untuk pribadi ataupun untuk bengkel juga. Ini menurut saya semuanya bisa tergantung dari budget teman-teman dan harga tersebut. Saya ambil dari satu market di online ya harganya segitu mungkin dari tempat teman-teman ada yang lebih murah ataupun lebih mahal itu tergantung dari daerahnya teman-teman terima kasih apabila ada pertanyaan silahkan tanyakan di kolom komentar jangan lupa untuk like share komen dan subscribe wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh